Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Nurmanto Channel. Dan pada kesempatan kali ini aku akan mengasih tahu tutorial cara mendownload musik atau efek suara dari YouTube Studio atau YouTube Beta ya. Oke, sebelum kita lanjut ke tutorialnya, jangan lupa subscribe, like, dan komentar agar kalian tidak ketinggalan update-update video terbaru dari channel kami. Oke, dimulai dari pertama, kita pergi saja ke Google. Kita pergi saja ke Google dan klik saja seperti ini. Nanti kita diarahkan ke pencarian. Di sini kita klik saja Studio Beta. Kebetulan saya tadi habis pergi ke Studio Beta dan kali ini saya akan pergi lagi ke Studio Beta. Oke, search YouTube Studio. Dan di sini ada tulisan login sama sign in. Kita klik saja yang login. Sambil menanti dan menunggu. Atau sambil menunggu dan menanti. Nah, kita diarahkan ke dashboard channel ya. Dan di sini kita klik saja yang deretan paling atas, yang sebelah kiri, maksudnya deretan paling bawah, yang ada icon nadanya ya. Yang paling bawah kita klik. Nah, kita diarahkan ke koleksi audio dan di sini kita bisa download. Atau nggak kita dengerin satu-satu dulu, tapi terlalu banyak. Jadi kita coba dengerin yang satu dulu ini. Seperti apa untuk pilihan ya. Dan seperti ini. Dan cara downloadnya sebelah sini, sebelah kanan kan ada tulisan download. Kita download saja. Ini ada petunjuk buat unduh. Kita unduh. Tunggu sejenak. Unduhan selesai. Kita klik saja dan kita masukin ke musik ya. Seperti ini dan sudah selesai. Ini judulnya Live Unicorn DS, itulah judulnya. Dan di sini udah selesai. Kita cek saja ke bagian musik. Nah, ini musik. Nah, di sini sudah masuk ya. Oke, segitu saja tutorial dari kami. Semoga bermanfaat video tutorial cara download musik atau efek suara dari YouTube Studio atau YouTube Beta ya. Semoga video kali ini bermanfaat untuk kalian semua dan semoga sukses selalu untuk kalian yang sedang menjalani program-program pembuatan channel-channel baru atau video tutorial-tutorial baru. Semoga sukses selalu untuk channel kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.